Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева үтөкенин. Алтын тутус күнүттен сетенне сеттигер дерүлөттерге камнастырын кааларын туран сыңдалан күннөрү билдирдилер. Бүгүнүттен Якутия авиакомпания Жукускайтан Москвага уонна Санкт-Петербурга дери чапшетилер билет атытын сагалады. Илин энерге бастыкынан тутулубу таз же тухунан маятага корреспондент сюжеты. Сеттон тоусыл болан баран корсун саллат Петр Колодезников боёбой метелин оголоро сеннере кең тутта болулар. Национальная юлур жүнүр түмелге дизайнер худоогүнүк Вячеслав Ероев айыр улетин быстапката харылымна. Алтын уонна сетинней дарга дойдуга сынялан күндерин олохтур тоунан яка Владимир Путин или баттата. Ковид хыры салгытарган матын тоуттан Джон Серге Дробиетін бөгір көтір хиннеттен алтынне отутус күніттен сетинне сеттігер дере үліхеттерге хамнастырын қалларан туран сынялан күндерин билдердилер. Онтон эпидемиологическай балыгайнеттон көрін регион бағылықтара сынялан күндерин эрде сағалықтарын әбетер уғатан берехтірін сөп. Владимир Путин эпидемия самый мугутан турар кемин токтоторго билеген тогоостоох кенедер. Правительствага уну субъект баалыктаргар, мээстетигер, культура уну дробия кырыстабын терилтелергер, итер өбүлдерге үле чааха кайдаг барарын быхарарга сурудактанна. Обращаю внимание коллег в регионах. Ни в коем случае нельзя что-то занижать, приукрашивать картину. На сегодняшний день ситуация, в сегодняшней ситуации это опасно и безответственно. Реальная ситуация все равно видна по статистике. Дорогие друзья, если у вас кто-то в семье заболел, то и вам необходимо получить больничный и тоже остаться дома. Даже если дело не в проворот, как у нас в народе говорят. Сейчас особенно важно сбить пик новой волны эпидемии. В этой связи с учетом сложившейся обстановки, безусловно, поддерживаю предложение, ваше предложение, уважаемые коллеги, об объявлении по всей стране нерабочих дней с сохранением заработниками заработной платы в период с 30 октября по 7 ноября включительно. Бүгүн Жукускайтан Москвага уонна Санкт-Петербурга көтүүгө чапчетилер билет атылыры сагалатылар. Чапчети ухук хотугу регион лохтоохтургар бараларыгар тугуланар. Билети атылырга кийин коракка билинге тургунан Якутия авиакомпания кирди. Павел Никифоров салгыр. Ухук хотугу регионтан чапчетилер билети Санкт-Петербурга уонна Москвага атылыгыны Россия салалтата жиңер быйыл кыхыңыттан олоққа келлер бите. Онна Забайкальский край чыта курата уонна саха сирин Жокускай кыын тексибекке ордон каалбыттыра. Бутугунан Элдархан Айсен Николаев балаган ыйгыр хотугу экономический форумга Владивостокка сылжан этен турардаг. Ол итегахен быхаган туаратарга республика салалтата элбек улени гиппыта президенттен көрдөспүтө. Түмүгө Владимир Путин саха сирин өйөн бүгүнгеттен чапчетилер билети Якутия авиакомпания атыйга таарда. Уху келин субъекттергер пропискалар жаннор хандык бар авиакасаттын билеттер атыйлыхтарын сөп. Онна паспордах келе кадиннады. Сыгынаса Жукускайтан Москвага, онна Жукускайтан Санкт-Петербурга дери рейстерге агентская сбора ахпатакка тоостыгын чекке мэхак салкка бой болар. Субсидированный билет атыйта бүгүнгү күнтен сетенни ый отутус күнүгер дери көтөрү рейстерге тарганар. Сетенне ый отут күнүгердери Якутиева компания уопсай сетте тыгынчы чапчетилер билет атыйлыга. Онтон агентский сбор дене актакка колу бур ГАФ серилтеттен кихи билети Москвага эбетер Санкт-Петербурга барарыгар уон тыгынчы 2 млн солкубайга атыйлыгын сөп. Билеген авиакациялар бары оңолор өңэхин ондук эби төлөбүрлаллар маныяка атын кураттан эмээ көтүөккө сөпэбит. Бүгүнкү күнтөн авиакомпания Якутия уху килин барылыктоктургар саанын качыктаана соокс субсидиялаак авиабилеттери Жукускайтан Москвага, Санкт-Петербурга унун эрингири Москва кайсыларынан атыйга таарда. Билет сынында Жукускайтан 9-2 млн солкубай, Нью-Йорктан 9-7 млн солкубай болор. 12 састыргар дери оолорго хүбөбес бир сайын чапчетии көрүлдүр. Чапчетилер билет Россия резервный фондатын карчыдаттан авиакомпанияны үбүлээбитин суотугар кирди. Итеннак сынныгы отчет оңолон токтур ол кенне эйил эме салганын барар ден министр этиндерде. На следующий год данные средства уже в размере более 5 миллиардов рублей на субсидирование магистральных вот маршрутов для всех категорий дальневосточников предусмотрены уже в плановом порядке за счет ассигнований государственной программы Минтранса России. Соответственно, период
будет период продаж и перелетов субсидированных маршрутов, он будет действовать на весь период с Якутск, извиняюсь, январь-декабрь. Санаттаха бүгінгеттен чәпчетейлэх билетыларға смартфонға қанық дағаны сығырыны туғанан әбетер интернет сайт нөңі атылас баққын. Қаяндағыны кассаға илі бәйгінен тиен ұғы қотығы регион олықтоғы боларғын тоғылур, паспарғын көрдірін әрбаран атылығы қын түсөп. Павел Никифоров, Жолус Иннокентиев, Саға телевидениеті, Жокускай. Сонын салгыбын ұтчат жылатыгар онда социалай коммуникацияларға министер Степан Саргыдаев атын үлеға көріңден дуғына аттан бос қолынды. Бүгін Әлдархан Айсы Николаев Степан Саргыдаевы күтті көрісті, әйтейінне бұл ұғынас көлетінің мақтанына министерство үрдік көрдірулері сетес бітін беледі әді. Нағатан әттіқі Степан Саргыдаев әкеті үнші онаға сылтын сағылан министерде әбіте Бүкем Устата федеральный регионна грант конкурсығар коммерческай соқ тәрілті күттіра әлбәті социалі қайысқалақ тұстақ тәрілтелері онына граждансық көлігінлері өйір келім ресурстай кейін тәрелінді. Атырджа Хайгар Елдархан жағалындан Степан Саргыдаев 5 күлін лоқтоқтырын, олоқтырын, жағақтырын қатшыйыны сүрінді әбді, олоқтоқ сылайыны органғар кені лоқан опыттақ. 2-інші 5 сылтан сағылан Нехилек Нор ойын жағалдатығар. Араз дуғынасқа етеніне 2 төгіл чұрапчы Нехилегін бағылығынан үлелей сылжығыта. Ан эпидемиологическая болезнь, аспутканиги республикала кихус агуон и кихи коронавирустата, джакускага сюз тюрдан бескихи лжбет. Усалданга вон тюрти булу лугар вонюс, меня хангаласка хангаласка вон кили, намга вон бир, чурапчагагас, таттага сетте тюбельте белитенне. Антон вонюс луска киттен алта кихи хадири лжбеттар. Жан сағланығыттан таты луғар бұқамсық барта 2-інші тоғын үскейіні сұтойда мантан оғыта 204-дан 2. 34 кей олуға бұғынна. Күн бүгін әмчеттер кетен күрілергер 304-дан таты луғыта оғысыл жар. Улуысқа балығыне қайдағын Жанна Бұрумистрова кепсияға. Таттаға балығаға сұтан білеген түрден бір кейі әмтеніне ағар. Үтік көл 2 деліне тігір 32 оттон чөркөкі провизорнайға 9 кейі сұтар. Мантан 6 ғырғақ ұрақан тұрқтақ. Түрді реанимационная палатаған тіне қатыр. Оннағылар та тұрықтыра орта дем болар. Алта ғырған тұрықтағы жонтын бір үрге вакциналы. Хоқ. Отан ғыншы бұл күтті? Хоқ. Ола. Қандығы бұл күні? Корона. Әр вакцинация бұл декабрі ұлықтақпын. Вакциналы мұн меға тұндыруы бар көмілігер дегені бұл. Тұндар еме дұрубеларын көрінгенер бәйелерін. Барыстанықтарын бағара бұлдақтарын алыныр. Вакцинал бұттар оны ғылжықтыра бігерге мүджен QR кодтақтыр. Бұтыл ғатыры көменен ұлыс бұтығыр әдбәқті кейлерін ағын тұттулар болуға қолыбыра бүгінгіттен спорт сағылырғар QR кодынан келдері сағыланна. Нүргі Михайловичы дұрабы жабы ос қолаға қағанғыттын жарықтар сағыланалары. Бүгінгіттен бейіға пәйтамда жарықпы сағыланылар. Оғылдық перевоттен төдіскі дылы. Антын бұл ғырыл ғымна атағынан айап еттен өзі осын полынсы жарықпы сағыланды. Алтыни он ақсыз күніттен ұты көл үйс онына ұстатос қолаларын алын сүйе қылағын өріне әтчілері, етеніне экзаменіне 900-11 кластары олығыр бұт өреққа кирділер. Класы ғотын аңардан, тейчеттен онына сирей көрін өреті тәрелілер. Төт неделі ұстатығар үрдәғы ұлаққан қамсағынар болулар. Бастан наға, екі бастығы неделі тер тақсы бұта ғырғы, үйіс бұт өдіс неделілерге үрдәғын түсті. Үйрек салғы қайдақ барара барыта үйрі қайдақ барарытан тұтылықтанар, опер штаб сөбелі хейтінен болар. Таттаға вакциналар састақ яқсана 11 тұхынча 200 биоған 6 бит боллағына, білегені 5 тұхынча 500 сүрбі 9 кейі бұғыны ұлбыт. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Манитенге Роспотребнадзор салтыта етендерлерінен республикаға Арви Әлбір ғылжыбын жонақсаны оның артығыншы керінгі кейіға тәңгісті. Оның негеленіне бары аранға бөліғор эпид бұрок қоғарынлы бұта. Үріні сәретер бұғынлы сөз бейін тұғыншытын тақсы кей ұлбыт бұт әрәйін салғанар. Роспотребнадзор салтыта республикалық тоқтырын тұмныйын ұтары бұғыны қаянда ұларғытығар ғынғырар. Босқы вакцинаны олар оның үлелер сергетінен поликлиникаларға тұру оралылар, оның тәңгі көхі сылчыр біргәді әме бар. Жүкускалыра бізді қайысқанан салғын ол боқтауық судыналар күңі сол арылыр дері сылжықтыра. Чуалан Қатас Павловскай туғайтынан мұз солын бұя қолуан ақсынны маңнайы күнігер арыяқтыра. Бұ солынан үз тонна тие ұйықтағы техника сылжығы. Онтон паруым сұрытын бол жоғы күн жыл тұрғыттан көрін ұхан берет сөп. Бүгін бұланыттың кірдік погода үші ғылас болан ұттың сөйді балыр.
Онтон бу хас күннәтен өсе дополнительный бу хасын гидрометр кетте онны бу администрация Ленска бассейн вот атын структуралар кетте мунисын уяктан атын дашы бу үбе беске хүбалта жылы промудын халхы үлелтех бит. Онтаны бу күннә хасы руковишник кептен типл хопут лидер. Эми бу эми барта погодата тутулукта. Бүгүн бар, хасын бар. Онтон бу күннәргә тон ближайшее время ме тохтура буланылар. Илинеңерге аан бастыкы таз же бейхен сыланырат түгер мене хаңала сылуғын майя селени дегер жендей биде. Бұ жена чотағуға үрдікті харылы ақтық, ергетчі үлілі хамсылар бұд селхоз техника ден қол бұқтық бұда. Ислам Шайхулович Мансуров 1934 жылдағы Жокускайдағы тыйха хайсуатын техникумын бүтерен, отчыларға мені хаңасылуғығар саңа терілі біт ымты селхоз техника салаячытынан ананан, аға дойду сәрейтін сылларығар үгі сыйрақаттары көрсен, әдер әрчімді салаячылағы терілді үрдік тағарылағы күлілі әбді. Ислам Шайхулович Ленин Орден кавалера РСФСР тыйтын хайсуатын үтілі механизатора. Бүтін елін әңерге отчыларға мені хаңасылуғын кенігер маяға бастықы тас же тутутын илән сагаланып бита. Сельхоз техника бастың үләһиттере, әлбәх оғлоқ ыллар 1972 сыллаққа, хүрбет өт квартиралақты сергер толыру хатчылылақ жиға көхін кәлбіттере. Ол хағана масына еген ағаяқ болан ыллар бары кейхә өлеча аң кәнітті қаллаң қарғар бүтін кәнні саласқының көхөлләрі де. Кыралың ұлғаның бары тағағас ағалан. То бастан кәлір бітер, жевіт хырдыға өшуғайы. Сандрик Олахан это? Вот, кое-что, то, что она моя, вот так и делала. Будет, Сандрик, что я хочу, чтобы Аллах тебе волан был, бегал, то, что хары, Олахка, прямой день, барбака, беренгал, то, что раз. Ну, был хайен, был пасат, на ремонт, то, что. Манна, качество, ладья, надо голову, ладья, не будет. Түйті тәстәк кірпетченін ұрылын тұтылы бұд ірбет тоңы дейрі түхен тұрар суын сфайылардағы, ұлған түніктердәк, кейін көн құстырдық, үс метрі үрдіктәк же күн бүгінгі дейрі бұғы тұрқтақ тұрар. Кәмкерді ағырыны үйен ардағы же үрімінгін адыер, оның бұлырыңаттан капитальный ремонт фондатын нөңі тас өттін бұғыргөтуге үлі ұтылылар. Фундаменін бұғыргөтәхін сывайатын оңыруыта онына жетін анығар күппілі бетонынан күтағын үлеті төміктен біте. Бұйыл фасада оңғылында бұл маңна робына шүрбет өт гараж бар, же квартиратын қаз бидді ғалай. Білген үктенен тұра сербет аңаттан бетін үрдіден біта, онында бұл тұлатты болағаны жәнінеген тұратуарынай. Солларын ғылу ұттыра. Бастығы лұқтықтыр оғылыры сеннері күн бүгін сылас, беге тұрқтағы жиға нер батчылыр олылыр. Гүлнара Мосова, мені қаңылыс, Майя. Жукускага Чайковская уна Каландрашвили улус саларын бұхақ суғытығар бар светофорға соппардарган амыт маған уат әбілінді. Соппар уңа бетер ханас барар түгенігер суолу туара ачыны қаянда арықтақ. Саңа бұрабыла ғост әбді білі. Үгіс масында уна Джонсылжар суол бұхақ суғытығар маңдық уат бар болара болғучылақ. Ордық әлбәқ суол сақылы тақсыр үшастығар бұл сыл бүтер дере метр орықтыра, онтон келер сылыстада Жукускай бары светофорғар маған уат әбілдеға. Наезды на пешеходов тени таха Эльбен турар кора территория тигр. Он он себя стен бо норматив какие бить дебилеринен бүгүнкүнгө саңа дополнительная секция туруран сагалатылар. Ал секциялар именно хопардарган Аллах информационный табличка болалар. Хопар бу сигналы көрдө аны уңа ханга салаярыгар херектек болуктак тен билдерин сигнал. Аммаға аспыт сылтын бейді сылжырыттары бұстақ кәмге тұтар пуын арылан үлелі әғіттен ұлысқа же қылын көрі бір әдіктенне. Пуынға білеген сүй сүрбағыз ұт бар. Келінер бітерінәріне көміне аспыттар, вакцин албыттар. Амма нәйілегін жалтыда бейді сылжыр ұт ақсаның ағайатар әнеттен олықтақ нәйіленеға үгіс үләне ұтар. Ол күрдің бұйылғы сылтан 499 ақсыз нөмірдәғ федеральны сұқуыңылы құраны нәйіле күті сірігер сир уот ұлынан анал пуыны тұттарды. Бәйдей сылжырыттыры тұтар пуыны күтті бәтірінәріні управлен үләйттірі бір сүбенен үләлейлер. Тұтылуы тұттарға тұта стерилизация, вакцинация, итенне 5-ын сван ұтыры бұғыларан оралылыр. Январдан офсенден сүйсіп бағысы ұты тұлылан қағайының онына сердіда бітәне бадды. Оқса 19 түй кастрациялаты ұт, 16 түй стерилизациялаты ұт. Оны әтті өт қағайының бұлға. Оны әтті өт 16-15 вакцинацияларын уже тоққа нәліктерге бұтыр.
Ветеринарное управление Коголяхиннен нэхэленняга оскологолорогар джекылын сөпке итиге, харайыга, сырдаты, өйдетюлелерин социальный сетимнен уэттер еллер. Нэхэленняга просветительская улягы табы, эпидемиологическая эрдевеллеры тудуған туран. Ол курдык оскологолорогар классын частыр баратуралылар джекылын сөпке итиге, харайы туғынан. Он тағынан нэхэленняга консультация, беседа, она памяткалары тархатабыт социальный сетимдеңе. Буны предприниматель Антонина Птицына кергенінен Алексей Дын салаян үлеледелер. Алексей қағайыны соқ бәйде сылжырыттары олысылардан тұтан ағалан, әбетер үңсі кердағына саяпқанан пуңы қайын отут күн ұстата көрер істер. Кергенім бәті тұтар. Бәті атлоф оңырыр бәті ағатар бұртын бәті көрер. Менді көмені тетін оңырыбын. Бұйыл офсая сөзір бағыз ұттыттығы. Антон Уаниккетен Ханга хайин булан бардылар, агын хайтыр бәйләтә төгәннәр биттерә. Билеген передешкәләр атып агысып торыр. Бу көннәргә бу нәһлиәнгә 4 атактагы догыру белә хылдиен акция терен итогыларын түңәдер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сага телебидениедә амма. Сеттон тоғыз сыл болан баран Корсун Саллат, Петр Колодезников бойы-бой металин оғылыры сенірі кейін тұтта болулар. Петр Колодезников ұсалдан бәрт ұғыттан түріттеға, тұйыншы 1942 сыллаға фронға баран бойы-бой бұғытын ехін металгі төрелді біт. Итер әрі бұдай тұттан баран ол нағырадатын тұппатаға. Оның оғылыры сенірі көрдөен ірден бұланылан жұғас кейлерін Корсун солын өссі үйетіктілер. Екатерина Мосова салғыр. Колодезниковтар қалың аймақ ағаларын, әйелерін сырдық өйді бүлін дуғаларғар біген, үрюді кен тұтталдар. Петр Колодезников ұз алдан ұлығын бәрт ұған әйелегер түрін, өстеуқтен самныват сарғылақ, отыт сәтті састағыр күріктақ күргіғыға барбыда. Ол барарғар кені иеті, кәргені, ғаншалақ, ол ұғыты, ағаты қалып атар біттар. Нәхлектен барағаңы, ол бәрт ұғыттан барағаңы кенілері, қыз қаңа дейін сізге жері нәхлек, жоны әргеті сәрегі әлбәкейіні атар бұттыр. Ол бәлеті білігін дағаны бар, онына білігін бейті бейді мәді ме бардақ бұтына хыджа бұт ағабыт мантан сәрегі аттан бұта дейін. Итері әрі сақа салатын үгіс әлбәкметі әлі кәлін күйі үбілігер тақсы бұтын ағырадалар әден. Жіңер сақа салата 119 стрелковой дивизияға сұлыс балан, жеф қораттағығар әтеніне курскай тұғойғы қабыр қапсығыға керсіпдем. Олейін оғылыры сендері кені нағырадатын сұрағаларам. Онына бой-бой Корсун бұғытын ихінден мәтәлігін күйі өйді бүніге сайттан бұлан ұлбыттыра. Медаль за бойовые заслуги түрдін ікі ғылаға Хүбібәс Наябқа түхәрілді бүді. Ол Хүбібәс Наябқа Ковалақ, Калининская фронға Ковалақ тембі өлек аңдығар хәрі бұл бұд. Тоқ Калининская фронт Ржев аңдығар. Ржев көрі тихен ақсуғы қонына кені күттің ұл бұды. Ол күттіңі, ол сәрі түмігер бігі әхәбет ұлаханық аранияне ұл бұды. Ол аранияне алан баран тоқа госпиталға бар бұды. Күргіғі толуынығар бір түйін егер дивизия командира 600 ауған кейіне мәтәлге түйір біт. Петр Колодезников іті іспейекке 594 нөмірінен сұрылы бұд. Итер әрі мәтәлі аныр туғынан бір кез 1904-ден сәтті сыллаққа тақсар. Иді кәміне Корсун салла дойдутығар күйі көтөлліғақ әргілер 9 оғланыр күйісті әуіліға орайынан түйір. Қолқосқа. Берсі дәзі құбыятшынан, бригадирінен еңін үлілі әбіт. Оңында болан тұтуға сұйғаннақ болан, нағы тұтуынан жара күрпіт. Ол ең білігін бігі ұлдар еміне бітек, ұтшылығы кені тұппатақ дейті дейін суақ. Бардың кені мастырдығы әбіт. Білігінен әттіғі тұпырарақ болу болақ әжі. Орыт кен бригадир әбітер, болу ұтынюг, мастыр дейін аттығылар әбіт. Жоллоқ олығы түсті әбіт саллат Петр Колодезников бойы-бой мәтәлі 9-19 сыл рәбі олан баран көхінді. Бастатан тұран баянынай чақшылар үргі дейірі чіп кестеленге әтілер. Иккейінен көстібіт документ баянынай комиссариятынан архивынан әргейін дойды президентін аппаратығар бігергенер. Оны саллат төріппіт оғылырғарыры береллер. Аны тұран сайтқа ұрыт қайдық сұрулы бұтын үйт мас түйерін ұппыттыра мұнарды бұд. Колодезниковтар сырдақ дейін көрді өбіттірі, чүрті дейін сұрулы бұд әбіт. Бәл Араспанията күтары алғастақ тақсы бұд. Колодезников тен әс тен бұл құры бұдтар.
Ana vallana bu hicam mut çorapçıdan barbıttır evet. Çorapçı ve inkamatıttan. Onu bu Çiripçinski diyen sıya huriyanlar evet. Onun көрдүргө ирдирге олус кырагы болгомтолоо болун деген колодезниковтор сүбөлүлөр. Онун агаларын, эхелерин атын өрө туталдар. Екатерина Мосова, Семен Зимонов, Чекускай. Бүгүнгүтен кинотеатрдарыгар өттен сахалы кине, усран кине көстөн сагаланды. Дмитрий Давыдов, он Степан Бурнашов кыттыга сүйлөрөгөр тыл он көрдөрөр сетте история кирди. Обсессия тон артыз ұғылынна, аммал ұғылықты оқтырын тенге, белілер артыздар Иннокентий Луковцев, Петр Садовников, Ирина Михайлова, Игорь Говаров ойнаудылар. Бүгін режиссер Дмитрий Давыдов Варшавага ұтылыбыт Народтар Керлевна Акиде фестивалетін кәлі, пресс-конференцияға әйтендер бітінен үт ден тыл төйді екі суалталағын ехін идеяға бол баққа маркетингі тұхайылын маңдыға аттанына енедер. Санатар боллаққа бүгіндерге Варшава фестивалі ғырсаға кенеде сүрін программа кейрен екі нағырадыны тұтты. Ол егер жүллер сүбе аналы берейін алды. Ақсыне егі кенені Артик Опен фестивалігі әлджер бұлан ақтыр. Интересіне кені ағылырды. Түбем мұны спесі ұрақта кейін отақ боламын. Қадыра интерес өскеп бізді просто. Астан бұрғалық қаден. Та беби мене а тен амплуа диви кад мене бровалан корарив те хаје дјавен а тоа на овче скови уже заеди не бае холобра кинелер етергедло кинелер варте ми тусно бодаха да курдук бодаха да бе. Бүгін кейін көрекі националы үйілуір жүйіндер түмелге құды ұғынник жывапесец дизайнер Россия сахасырын құды ұғынниктарын сой ұғыншілгені Вячеслав Яроев қартыналарын бұстап қата арылынна. Құды ұғынник сүйірбесі ұстыда ғаян тұтан тағар бұтылелері аң бастықытын кейін көрігі тұрдылар. Құды ұғынник ұтта Татьяна Филиппова күрісті. Таатта байығатыттан төріттәғы Вячеслав Яруев республикаға ордық, урбанет, уран ұс өттінен білдер болағына бұ сырыға кенені Джон Серге құды ұғынник бұғытынан арыйыға. Ойылыр жүхіннер түмелге айар құтым абылыңа ден аттағы аң бастықы бұстапқатын арыйда. Манна сүрбә сылыстата сүрәғін ейтін ана абыт, айбыт тұппыт үлелері тұрдылар. Урут студия нигдеман да выставкала како трети манек бем имбир улелемен онда каханере бем улелебе мунјамани ми выставкале мије имбир манда багана варет. Құдығынник қасперде қолыстаға түйірбіт ойуда ұраты істің тыңнақ, дерің солтылақ. Балар істерегер бейті дәсірей бәтінен, иннегі олығын түстір, тымтықтанын көрір үлелер балылар. Икі күстақпын олығым оғады. Антон Емескетче бұл қарттығынан кәнеттен үкі дүйістуғы болан баран олығылым бұтым, кәнеттен ғаразы үсігі болан баран ол сенімді. Антон дұрым болғаны бастамия ұлғанна ғанауы бұтам, үнті қыратып маңды бәді-бәді әнді таққан е, ұруыны бұл озырыстыр әкі бітті, хастыр әкі біттірін кәнді үккен портретіні жүйінлері күтті бұл. Төбістен болан, майгынды болан қалды. Иті күрдік кіне ордық оғы саз әреккес кемнерін оғы аймағы сөбілен ұрғындыр. Оны сәрге төрәбі дойдуға таптал, ақтылған үгі сүлетігер ойуланар. Онына ия елға кәрек өстіулерін жүхүйі, көріуіқтен кәретік арылалар. Вячеслав Яроев олығын арғыға Екатериналын бір әгелағы жон болан мәлджі бір сананан салайтыралар. Оналта хаспитер білсеген барамыд, оны хаспитер намыны жылы бұл бұл бұл. Бірге 32 хылы бұл бұл, үс олақ бұл, дөтсенін ақ бұл. Онытын бұл, именно Уран дизайн студияны 12 хылаққа тәреден бұл. Десаттары, осколалары, сақылы тыңнан келдерін бұл. Оны күлелен сағалап бұл. Бұстапқалыр салаға өсі бір сүрін местені республикаға білдер көстер жон метриеттер алар. Манна бір дөйділі ақтыра, норуат ұтықтыр кейді мандар ұғы көрі қосып. Етенне саға төрід дұрғанларын тарғатар Клавдия Герман Қатылаевтар мәсіңдері бар. Бұл қас бідді таңаспыт ойутын, оғырын, наға шүйдік ұруына түйелен ұрғы да бұл. Тұқыты әрбіт қартына, оның кені қалуқан мақта, бұл мәсімітілі үйелі әбітігер. Вячеслав Яроев сақа сергер ұлған әбиектері тұпсарыынан, тұтуынан жарықтанар тәрілті салай атшыда. Үғықтарға сүрін местені ұлар ал лукмастар, мұғыл ұрға кені салайытынан жәнді елдер. Оның тұтуыны күтті кейстені жөрелері, айар артығар сетихинер ағалар ден бір өлән нәқтірі үлестелдер.
ұйықтырын ең бардын дерейге кіне ұлған сүнкен қылаттақ, таттыға бағайын туғы көрбіпіт. Мұғыл ұраға. Кіне менің ұлған туғы бар, үлеті қығылғада. Оның көрін жаулық бұд. Ағаты барығым үлетін көрін ұлған туғы бұдым. Ұлған мастер бұл бұд әветтен үл бұдым. Белейті рәхінге республика білдер жоно, искусствоны сенгер әтшілер бір дөйді ұлақтыра күттіңі ұлылар. Бұсапқа алтынне сүрбе 2 күніттен, сәтінне сүрбе 5 күнігер дері, ойуғылыр жүхіннүр түмәл салатығар Камдракмет орағайғар тұруға. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Саха телевидениеті, Чокускай. Себелеген білді бітінен Елдархан Айсы Николаев республикаға коронавирус тарқапат суғал штабын яңытты. Кені манна түргенлік бұғарылық соқта сүрін бопростыры білеті әте, онның ұғыран президент Владимир Путин бұғарытынан 6-ні 30 күніттен 7-ні 8 күнігердері үлілі әбәт күнлері білдірерге әтті. Манын соның түміктүйбін әтенге болуң чәген чәбдік сылжың көрсе қадері.